Siamo in arrivo a Padova. Termine corsa del treno. We are now arriving in Padova. Final destination of this journey. I viaggiatori troveranno il treno Frecciarossa 9711 per Venezia Santa Lucia, delle ore 10:44, regionale veloce 2228 per Venezia Santa Lucia, 9419 per Napoli Centrale, delle ore 10:53. Passengers can find the train Frecciarossa 9711 to Venezia Santa Lucia, with scheduled departure at 10:44 minutes. Regionale veloce 2228 to Venezia Santa Lucia, with scheduled departure at 10:51 minutes. Frecciarossa 9419 to Napoli Centrale, with scheduled